Millal on esimesed teated Eesti kristianiseerimisest ja kas kristlus jõudis Eestisse kõigepealt rahumeelselt või vägivaldselt? Tervist! Esimesed teated Eesti kristianiseerimisest võiks öelda, et on filoloogilised. Et kuigi neid on väga keeruline dateerida, mis aega nad ulatuvad, aga kui vaadata meie sõnavara, siis paljud sõnad on tulnud eesti keelde arvatavasti, mis on siis ristiusuga seotud, arvatavasti enne siis nii-öelda tule ja mõõga tulekut siia maale. Ja näitena võiks tuua siis kas siis sama sõna rist ja ristima, sõnad raamat, papp, nädal. On arvatud, et ka lunastaja ja nii mõned teisedki sõnad, kaasa arvatud kirik ise, pärinevad siis eelnevast ajast. Ja kust või kuidas nad tulnud on, siin on erinevaid mõtteid või teooriaid, et ühe võimalusena on nad tulnud siis idakiriku poolt ja võib-olla Jaroslav Targa omaaegse vallutusega, Tartu vallutusega. Ja arvatavasti temaga kaasnesid siis ka, või temaga koos tulid Eestisse. Ja võib-olla oli neid kõba varem idakiriku munki ja preestreid, kes siis õppisid ära kohaliku keele ja lõid nii-öelda oskussõnu. Ja kindlasti teine suund on siis Skandinaavia suund ja eelkõige sõna kirik arvatakse pärineb siis sealt. Et see on selline filoloogiline taust, aga on mõningaid teisi ülestähendusi, mille põhjal võib oletada, et ristiusk Eestis oli siis juba kanda kinnitanud ka varemalt. Kes olid Hiltinus, Fulko ja Nikolaus ja kas nad on üldse Eestis käinud? Kes nad olid? Nad olid vaimulikud. Kas nad Eestis käinud on? Selle kohta tegelikult kindlaid andmeid pole. Hiltinuse puhul on teada, et peapiiskop määras ta missioni tööle Rootsi ja siis on teada, et ta on üles tähendanud, et ta külastas Balti saari ja üldiselt taevalolest arvad, et see termin Balti saar, kus ta käis ja mida ta külastas, võikski tähendada võib-olla Eestit ja ka Saaremaad. Ja kui see juhtus, siis see juhtus kusagil vist pärast aastat 1060 ja rohkem sellest teada pole. Küll kui tulla nüüd tagasi Fulko ja Nikolausi juurde, siis on teada, et Fulko oli esimene Eesti missioni piiskop, Lundi peapiiskopi poolt. Eesti jaoks siis ametisse pandud või pühitsetud ja teada on ka seda, et paavst pöördus siis Juhama pulla või kirjaga Norra piiskopide poole ja palus siis Fulkole kaaslaseks Eesti soost munka Nikolaust. Ja Nikolausest ei ole samuti midagi rohkem teada. Küll on teada, et ta oli pärit sealt kusagilt Norramaalt Stavangerist. Ja hetkel vist ei ole seal ühtegi kloostrit ja on siis ka olnud arvatud või oletatud, et seal võis olla püha Olavi selline kool, kus siis koolitati vaimulikuks mungaks ja on siis oletatud, et kuidagi, kas siis oli tegemist kaupmehega, jõuka inimesega Eestist või siis hoopis läbi orja ikkesse langemise kaudu või kuidagi nii, on Nikolas jõudnud sinna, omandanud seal hariduse ja temast on saanud siis munk, keda on siis teadnud ja tunnud ka siis isiklikult, aga kuulujärgi ka
paavst Aleksander kolmas ja oli vist oli. Ja siis paavst palus teda kaaslaseks Fulcole. Kas nüüd Fulco Eestis käis, ei ole täpselt teada, aga kui ta käis, siis see võis juhtuda kusagil aastal 1171 ja peale seda. On oletatud, et kui ta Eestis käis, siis ta võis käia Läänemaal, kuskil Lihula, Ridala kandis. Aga on oletatud ka seda, et tema käik võib olla seotud selle sama koha või paigaga, kus me oleme, ehk Sahaga. Enne kui me jõuame Sahakabeli juurde, küsiks veel seda, et kas ida-lääne suunalised matused, laibamatused, ristide kandmine ehtena on näide usu või moe mõjust enne 13. sajandit? Et sellele vastata on vist, see sõltub vist sellest, millised eeldused on või mõttemaailm või arusaam või maailmavaade on vastajal. Et need, kes on kantud rohkem siis sellisest rahvusromantilisest arusaamast, need võib-olla ütlevad, et tegemist on moega, aga need, kes usuvad, et ka seda sama Fulcot poleks siia saadetud või suunatud, kui poleks olnud eelnev informatsioon, et siin on olemas juba kristlasi, keda on vaja koondada ja edasi missioneerida, need arvatavasti pakuksid välja, et see ei ole mood, vaid on juba selge ristiusu mõju. Ja muideks ka vist 1920. aastatel olid siin samas Saha ümber väljakaevamised ja ka siit, nagu ka mõnest teisest paigast Eestis, on leitud siis risti kujulisi ripatsed, isegi üks kaelarist ja ehteid, kus siis põhielemendiks on olnud rist ja ka siin on olnud siis tegemist laiba matustega ja neid on siis matuseid ja panusid on dateeritud siis samamoodi kusagil siis 12. sajandi lõppu või 13. sajandi päris algusesse, ehk teisi sõnu, siin on olnud juba võib-olla kristlik surnuaed eelnevalt. Kas piiskop Fulco ja eestlasest munk Nikolause seos Sahakabeliga saab pelgalt legendiks nimetada ja kuidas see legend tekkis ja millist rolli selle legendi tekkimisel on mänginud Taani hindamisraamat, ajaloolane Paul Johansen, kirjanik Bernhard Kangro, koduloolane Oskar Raudsepp ja Juulus Põldmäe? See oli nüüd pikk küsimus, kui vahepeal meelest ära läheb, siis tuleta meelde. Aga selle seose on kirja pannud esimesena Jõelähtme kirikuõpetaja Vrede, kes pärast põhjasõda siis teenis Jõelähtmet ümberkaudset kogudusi ja kirjutas siis kroonikat. Sõjakäigus on hävinenud kõik varasemad dokumendid ja midagi rohkemat pole teada, aga huvitav on see, et üks selline legend või pärimus, kui see üles Vrede poolt on kirjutatud ja tähendatud, et seal on selline konkreetne aastaarv nagu 50 aastat on siis Sahakabel väidetavalt varem kui Tallinna linn. Et see 50 oma konkreetsuses paneb natukene mõtlema või kukalt kratsima. Ja tegelikult võib olla ju täitsa nii, et see pärimus nende suus, kes veel elama jäid, oli nii aktiivne elus ja võib olla põhjasõja eelsel ajal seda kohalikud kirikuõpetajadki hoidsid elus, kuna neil võib-olla oli ka mingi dokumentaalne teadmine arhiivis või kusagil sellest. Nii et see sellel pärimusel võib-olla ka täiesti mingi tõsisem või reaalsem alus. Muideks vahemärkusena võib veel mainida seda, et selles samas Jõelähtme kiriku kroonikas omal ajal kui Auväärt Tiina Kala seda tõlkis esimest osa,
on üles tähendatud ka esimese eestikeelse raamatu ilmumisaasta ja koht. Ja see ei ole teps mitte see raamat, mida praegu kõik me teame ja peame esimeseks eestikeelseks raamatuks, vaid see on ilmunud veel varem. Aga kuna see on ainukene teada selle kohta kirjalik, siis väga tõsiselt ajaloolased sellesse ei suhtu, aga vahemärkusena huvitav teada ikkagi. Nii et Vrede on selle pärimuse üles kirjutanud ja tähendanud ja nii on see rahvaseas ja kirikukroonikas elanud ja siis 1980. aastal, kui ma mälu ei peta, ilmus Bernard Kangralt raamat Kuus päeva. Ja selles raamatus siis teadu pärast või arvatavasti on tema siis esimene, kes seob selle konkreetse pärimuse või legendi siis Fulko ja Nikolausega. Et ei ole varem keegi otseselt seda seost nõnda, no, ei ole sellist ühendust varem nagu keegi teinud. Ja seal ta siis konkreetselt seob kokku selle vana pärimuse ja Fulko Nikolause ja saagabeli ja saagabeli ehitamise, kui Fulko esimese tulemise, noh, seob selle kokku siis Fulko esimese tulemisega Eestisse missioni piiskopina. Hiljem siin kohalikul tasandil on siis nii Julius Põldmäe kui ka Oskar Raudsepp. Raudsepp selliste koduloouurijatena on siis ka, neile on väga meeldinud see mõttekäik või teema ja nad on siis seda ka oma käsikirjalistes materjalides lahti kirjutanud või selle üle siis spekuleerinud. Kas Kristus jõudis Eestis kõigepealt rahumeelselt või vägivaldselt? No ikka võib arvata, et rahumeelselt. Võõbus on vist see, kes on toetanud väga seda aru saama, et idapoolt lähenesid õigeusu mungad ja preestrit misjonäridena. Ja tema on ka rääkinud sellest, et kuna eestlased olid aktiivsed kauplejad, kaupmehed ja meri oli ühendusteeks Skandinaavia ja teiste maadega, siis nendesse kohtadesse, kus olid kaubateed, asumid, asulad, et sinna võisid tekkida kaupmeeste poolt esimesed kirikukesed või kabelikesed, kus siis all nii-öelda esimesel korrusel peeti missat ja teisel korrusel võis olla siis ladu, kus kaupmehed ladustasid oma kaupa või mingit muud tavaari. Ja Võõbus on oletanud, et omal ajal selliseid kirikuid ja läbi selliste kirikute ka siis kohalik missioneerimine sai alguse. Teada on veel ka seda, et Gotlandil või Ojamaal on siis väga tihe seos Eestiga. Ja Pudiviru vanem on siis öelnud, et tema on Gotlandi saarel ristitud. Ja neid muid väikseid viiteid, et ristiusk oli ikkagi jõudnud siia rahumeelsel teel ja oletusi, et no, neid on teisigi. Kus asuvad Eesti vanimad kirikud saartel ja mandril ja millal need ehitati? Eesti, ega siin ma arvan, päris selgust pole, ma võin muidugi eksida, et andmed vanuse kohta aasta-aastalt täienevad või muutuvad, kui ma mälu ei peta, siis mitte väga ammu ilmus siis teada selle kohta, et võib-olla kui varem peeti Valjala kirikut Saaremaal kõige vanemaks, siis nüüd võib olla Pöide kirik vanem kui Valjala kirik, aga reeglina kipuvad olema
just nimelt Pöide valjale, Saaremaal, Ridale, Läänemaal, Ambla kirik, ütleme Järvamaal ja Tallinna linna vanemad kirikud, nende algusaeg ja kõigil ulatub siis ikkagi 13. sajandisse ja ka siis Tartu puhul. Ja kui siin Harjumaad vaadata, siis Kose, Keila, Kuusalu, Jõelähtme on need Harjumaa vanimad kirikud. Aga kirikute puhul on ikkagi see, et neid on suhteliselt vähe uuritud, suhteliselt palju on segast ja praeguste kirikute asupaikade kohal eelnevalt sageli olid puukirikud ja nende kohta on informatsioon või teave väga puudulik ja väga lünklik, et väga kindlalt sellist edetabelit teha on keeruline, aga Saaremaa kirikud on seal kindlasti eesotsas. Kas siis võib öelda, et Valjala kirik ja Pöide kirik saartel ja siis Toomkirik Tallinnas on öelda Eesti saarte ja mandri Eesti vanimad kirikud? Võib öelda selline informatsiooni põhjal, mis on praegu, aga see kõik võib ajas jälle muutuda.